Pampo ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko, Diyos, ipang may paing tuto, di na lang kimpan matyato, at Yesu Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, pinagliging upayan ng banal na Espiritu, bibait ka Santa Maria Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pa kuyaking krus, mete at mikot-kot, tinipaya ka ring mete, Kingkat Waldo, sinabliang mebe, pepaitas sa banwa, makaluklukwan aning Diyos, igpang maypayang tutu, iba't ka rin magbalik yan ang mangketi, bam mo ka rin mabiyang pome nga mate, sasalpan tayo kung banal na Espiritu, Santa Iglesia Katolika, kimpang sa Makdi Santos, kimpang patawad na rin kasalanan, kimpang subirang mete at kimbilang hangga. Amen. Higpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilo mo, kaya tisuli, pantibanwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibiyam kaya kami kingaldong yeni, ang puan yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka, ang timpa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga makipay Saul, kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, yung ginong Diyos at yukeka, nuwang ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga dyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, yung ginong Diyos at yukeka, nuwang ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga dyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, yung ginong Diyos at yukeka, nuwang ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga dyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Ligay kay pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kitang kingalangga. Amen. Ding limang misterios ng ligaya, imumunang misterios, impakasubli ng mebian ng ginutang Yesu Kristo. Igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan nilob mo, kahit suli, pantibanwa. Inka kanan mi, kingaldoldo, biyam kaya kami kingaldong yeni. Ang puan yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ang timpa ang matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga makipay Saul, kintukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Apo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan, ngayon at king oras kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, hinggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan,
Nginit king ors kamatayan mi amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, bat king kamumulan, ngayon ikapilang paman manggamang kita king alangga O amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kaya tangapi kay impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa blangkalado, lalo-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalolo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Aligay San Jose, Panalangin mo kami. Sarapelo. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ning Jesusing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryo, simpamaitas na banwa ng ginutang Yesu Kristo. Igpami at yung kabanwa, minsan ba niya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo kaya tisuli Ing pantibanwa. kakanan mi king Aldo, ibiyam mo kaya kami king Aldo ngeni, po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaol kintukso, no na ikabas mo kami kisablang maroka, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat mo niya panamanin, bunga ni ngatyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ding kamatayan mi, amen. Ligaya king igpampo ang king anak ang king Espiritu Santo. Antimo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kaya tangapi impyerno. Yuli mo sa puligaya ban mo rin sa blangkaladwa. Lalo-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalolo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ning Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryo, simpamanipaning banal na Espiritu, igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ika kanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldong ngeni. Ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ang timpa matawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga makipay Saul kintukso na kabus mo kami kisablang marok amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babay, nuwan niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babay, nuwan niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babay, nuwan niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi Mapu amen. Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag kakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Mapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, ba niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalaim keng makasalanan. Ngini at kingors kamatayin mi amen. Ligaya king igpaking anak at ng Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan ngini kapilampaman manggamang kita king alahangga O amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kita nga piki impyerno. Yuli mo sa puligaya ban mo, risablang kaladwa, lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastor. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misteryo, si pangadala na banwan ng Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at kabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaol kintoksuro na ikabos mo kami kisablang marok, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Santa Jesus. Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayit, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni, amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babae at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babae at nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo Yesus. Ligayo, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampong king anak ampong king Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya, ibat king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanangay anasa. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami kitang api impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa Blancaladua, lalong-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan, Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, simpang korona na banwa ng Birhen Maria, ting reyna ng banwa tiyato. Igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilog mo, kaya tisuli, pantibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyam kaya kami kingal dongeni. Ang puanin patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ang timpa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaul kintuk suno na ikabos mo kami kisablang marok kami. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang gano'ng Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang gano'ng Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang gano'ng Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan. Ngayon at king ors kamatayan mi amen. Papo Maria, mit mo aking grasya, ang ginoong Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbukan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang indunin Diyos, ipanalaim kayong makasalanan.
Nginit king ors kamatayan mi amen. Ligay king igpaking anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngayon ikapilang pamanmanggamang king O alanggan. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami kitang api ke impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar, sablang kaladwa, lalo-lalo na retang mailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Maya Papastol. Pakaluluan mo Piray kami. ka pong kalinis-linisan niyang bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapuwarya, mit making grasya, ang gining Diyos at tsukeka. Noong kakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi Piray amen. ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at tsukeka. Noong kakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi Piray ka amen. pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapu Maria, mit making grasya, ang gining Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan. Nginit king ors kamatayan mi amen. Bapu Reyna, Dumamakalulu, dumamakalulu, biempo niyo, mga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang palakwanan ng anak ng Eva, ikang pangisawanan ming malalam, daraong king mga tatangis, keniking karina ning luwa, nga manawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matang mapamakalulu, ang punong mapupus na yung pangalako, miket isulip, ipakit meke kami, Jesus, sa buong masampat ng tiyan mo. O malugod, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalangin kami, Santang Induning Diyos. Bami nga pa intuliran na bang nanimpeng ako ng Yesu Kristong Manalangin gilutan. tamo, Diyos yung malugod, ang patkimbugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebe. Pikiabutan ang ipagkalam kaya kami nga blasting biyala nangga. Taptan mo sapo, king ulinim pamigaga na kami, karing misteryos, ning kasanto-santusan na rosaryo ng Birhen Maria, atuldan ming kalamnan datlain nga kamtaning pangakura, king ulna mo rin Kristong ginumi, yanasa, laguning pampuning anak, ampuning Espiritu Santo. Amen. Good afternoon po.
tamo po. Indung alang musing ke kakedaralong ban adwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ningig pa ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Yanasa. Kapatad, ang timong anak na ningnon na hindu tamo. Makatipon tamo warap ning mapagmalang larawan na. Ban parangalan tayo at manalangin para kingagang kailangan tamo. Uli na ning etama panganak na. Adwan tapo, ing pakalulu at kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod me ing dibinong anak mo, ban at busan na kami kapamilataning kamatayan na at pangasubling mebye, at bandinan na kaming bayong bye. Uli na niti, gawon mo kaming anak mo, ban nikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas a panahon, kelingwa mi iting matas adangalan, mi kasala kami karengkekeng kapatad. Lepas sa nganan da ka, mapamakalulong igpa, patawaran mo kami, king pamanisiming matatakking kasalanan mi. Aduan mi pakaluluan mo kami, ibiyebeke sanang kapilan man, antimong tune mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, may pili ba, yuwing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan.
Damdaman mo sana ing kekeng dalong lawen meeting yatong tilpakan mo iyachat mong gamat mo ke kamingan Maryang alang dungis induning Dios. Panalangin ning nabena, pakamalan na induning alang hanggang saw, manibat king krus si Jesus binya nakakya kami, ban maging indumi, ika yung maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kaya kang anak. Ngayon nga duwan mi, kaya kang saw, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Inyang at suka paketi, king yato, kaluguran na indo. Birian mong dinakya ka, king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat, king kaya kang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan, king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo yung kaya kang kaburian hanggang mo atalos. Ikamiman atin kayong krus sampon kapag subukan. Pamisan-misan, may bugna kayong misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan na indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan kin Diyos. Ipaga na kamo kaya kaming alangpat na ing lugod ni Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi. King bagi, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, banadalami adalami yaing krus, anti mo yung dibinong anak mo. Saupon mo kayong makatalos, king nano mandarage king krus ng Kristo. Alang salayng dumakaya naman king pangasublin ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, nang isipan mi laring kayong pigagap. Imo pabustan ng kalingwan mi, yung kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa. Saupan mo kami ngayap, pusanda ka. Kabang manalangin kami para ka rin kekeng kapagnasan. At para ka rin kapagnasan da rin hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikya ka kekeng indo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit ang pon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan din kalulo. At di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuloyran ka ring liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamalan na indo, sapon mo kaming mangilag, king kasalanan na may kawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. Kingwit mong kapaniligan kaya ka, bibinil mi, ing sarili mi, lalam ning mantuning panluwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alanganggang saw, pinilira ka kang reyna ning kaya kang pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kaya kang pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana ing sakramento ning kasal, bukloran lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la. Antimonong makanano ing lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apay ni bala na karela ning Diyos, ibiera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tuni ebiye Kristiyano, saw pamulang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nganding anak, ban luguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala rin kayanakan ngeni. Dinan mo kengan masabal king dapat ming
dikilan, bangawan mi ingkekeng dake, kanita maging santungan nening kaya paning kaya kaming pibale-bale. Antimoing sarili mong pibale-bale, karin Nazaret, ika ing kaya kaming uliran. Saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari, king kabiluganing pamilya, ning ketawan. Yanasa, kaya duwa na ning indo ni nga lang hanggang saw. Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen, kinaglingalang bakas sa kasalanan. ipanalangin mo kami, Kekeng indo ni nga lang hanggang saw. ipanalangin mo kami, Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. malugodayin saupan mo kami, Banmikatmuan kami king banal na espiritu at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo kaning hanggang tao. malugodayin saupan mo kami, Banal do lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. malugodayin saupan mo kami, Ban maging mamu kami at mapakumbabalo antimoy kaya kang anak, i Jesus. malugodayin saupan mo kami, Ban pitakutan mi ing pangabating naning pamaki kaluguran mi king Dios kabang kabo pauli naning kasalanan ay emi sinisyan. malugodayin saupan mo kami, Ban parati mi pagdulapan ning pakaluluna at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. malugodayin saupan mo kami, Banatalus mi king Dios magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biyemi aldo. malugodayin saupan mo kami, Banal do manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras na ing tukso. malugodayin saupan mo kami, Banatalus mi ing laganing pamanyamba king Dios abi-abi king Eucharistia. malugodayin saupan mo kami, Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon ka rin paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. malugodayin saupan mo kami, Banigalang milaring katawan mi, anting santungan ng banal na espiritu. malugodayin saupan mo kami, Magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. malugodayin saupan mo kami, Napakilala mi ing dangalanan ng pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kingit mong sipagan at kalausan na loob. malugodayin saupan mo kami, Patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. malugodayin saupan mo kami, Nakilala mi ing dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyo karing aliwa. malugodayin saupan mo kami, Gunyat kami para king matulid, apami palaganap king pibandyan, naniting yato. malugodayin saupan mo kami, Banidake mila ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplala na ning komunidad. malugodayin saupan mo kami, Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad king espiritu ng tapat, apaman yuyo. malugodayin saupan mo kami, Baning banal na espiritu, tayrani at pasiknangan ng Santo Papa Francisco, ding obispo ang ponding pari. malugodayin saupan mo kami, Ban mi pagkaluban kaming dakal na bokasyon, king pamagpari at biya religyoso. malugodayin saupan mo kami, Ban adala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. malugodayin saupan mo kami, Ban king nano mga tutuklas da at apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king Diyos, iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. malugodayin saupan mo kami, Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karina ning pangatsubanwa. malugodayin saupan mo kami, Ban kanita, mataya kami at yuking kapayapan at pamikakasundo kang Kristo, ampon ka rin paraming tao. malugodayin saupan mo kami, Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan king biyem, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. malugodayin saupan mo kami, Banding kapatid ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. malugodayin saupan mo kami, Ngayon itahimik tamong manalangin para ka ring sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan,
Ipanalangin mi ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami. Ingalananga mong sao. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumawap kaya kami, king balang penandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami, kayo, king nano mangkekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang kukupas. O induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, akekang kakaulan, i Jesus aban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Kristo, tunay nga tiyuking kasantusan-tusan, ay Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingigpa, king iya ampong ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo. Pakikasundo na ing sabla king sarili na, ipagkalob mo kaya kami, ing grasyang tunek kapasalamatan, para king anggang dapat ningigpa. Para kaya kami, laos kaya sana loob, magsalba ka ring kasalanan mi, at layong king gawan kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalanganggang igpa, para king kalam nimbye, lelangana ing sablang makapagmulalang bagay kaya tiyato, para kaya kami. Abalo milang sanang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kaya ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ingigpa, ing tinubod na kaya kami. Paya ka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami at inganggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mo at pangasubling mebye, pasalamatan da ka Gino, ing binyemi kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumi yang alanganggang sao, manano na sana ding dakal akalam, at tinggap mi uli ning kayang pamamalitan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampong king alanganga ng sao, ning malugod ming indo, datan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba.
King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak, at banal na Espiritu, miyabi indangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alanangga. Yanasa. Panalangin para ka rin masakit. Ginoong Hesukristo, piyako mo rin kay kayong kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kinan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman din kay kayong panalangin para ka ring masakit. Ipagkalob mo ing deta sanang hanggang ating kapanamdaman. Pawuli ning sakit, akilalara king makabilang la karing may pili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebye ng bugtong mong anak, dapat mo ing men at busking ketawan, king mit mong kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ng Eucharistiyo. Saupan mo kami, bandagula lang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. O sakramentong mahal, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilagyo ning ipampo ning anak po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Siklod tamo po. Orasyo Emperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keko, bang manakit kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at meka matena, karing dakal a tao. Adwan mi ngini keko, imbaligdan mo kaming mitmong lugod, at yatchat mi kaya kami, ing makawulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na.
Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, bang mapupos na iting pandemya mi, king bansa mi. Ipanalangin mi laring sablang lilingap, karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ang pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula pabren miyawan na, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanggang kapahinawan, detang meyang unabiye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, bang magobra kaming miyabi-habi, para king kakayap ding sabla, at bang makasawp kami, karetang mangailangan, at pakakalulu. Manano na sanang naning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikapyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis, layon taryana kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banaling duning Diyos, emusanay pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming kabus, king sablang panganib, o maligaya at kanuana na biren. Amen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Kiliginig pa ang po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Maya pagat panapon po, karin sabla. Kaniting panalamisa, yabetala yung panalangin tamo, yung kapasalamatan ng balayan ng Maya Papastol. Timurin po yung kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Antonio Borlat, Gloria Matic, Dolly Canda, Normita Halipio, at Kambeda po ding karelang pamilya. Special intention na pong Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Ether Monique Celso, at Kambeda ring karelang pamilya. Para po kim birthday dari Clancy Malig kayang 25 birthday, Constantino Malig Sr. kayang 93 birthday, Orlando Pagco kayang 53 birthday, Presenton Paul Perel kayang first birthday, Maricel Kanda. Ang timurin po karing kaladwada ring death anniversary na pong Wilborn de Macali ngayang third, Mamerto Sr. kayang fourth death, Arsenia Tayag Ramos kayang first death. Yung linusan na kingalanggang kapay na wanding kaladwada ri Leonor, Noli Sr., Edwin, Eulalia, June, Jose, Cristina, Maria, Emilio, Cindy, Emericiana, Rose, Romeo, Bienvenido, Manolito, Alea, Elpino, Felicidad, Ernesto, Maria, Pedro, Francisca, Eronimo Sr., Eronimo Jr., Rolando, Juanita, Segundina, Abier, at di sablang kaladwaking purgatorio. Mitipon po ang tingmeto nga pamilya, makiabeta pong magkanta, king dalit apamuklat. Makiramdam kayo, ngenina oras sa karapat dapat, ngenina aldoning kaligtasan, magbalik tanalub king Diyos, pangilagan hing makarapat, nanumang bagay ang makatakid, bangking ke katamong kasuyuan, Alala sa binanupaman, makiramdam kayo, ngeni ing oras sa karapat dapat, ngeni ing aldoning kaligtasan, magbalik tanalupking Diyos. King lagyoning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya ko, ang timurin. Kaluguran kong kapatid, abiyabi tayong pagmasusyan iting banal Eucharistia, kaniting pamagdebosyon king induning alananggang saw, kaniting kekatang misa, adwan tamo king kapag masusyanan ning Kwaresma, tamo mo kabudtutupad karing batas nune iganap talareti, pan itamo naman ing tune miganap arapaning Diyos. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasalong bina, king isip, aman at dapat, at may aliwang kakulangan. Unanitay paniga po karing sablang, karing Santa Mariam Birhen, kapilanman, karing sablang angel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalain niyo king Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at king pangapatawa da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, kaniting panauning Kwaresma, pagkaluban mo kami king kekangamano ning biye, at pisan metongan mo kami king lugod at panalangin. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo,
Amabibiyet magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos manggaman kingalananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Deuteronomio. Deti ilaring amanong sinabi ng Moises, king balayan. Ngini o memalen ning Israel, nga ng Moises. Pamintuan nilangan din kautusan at tuntunan na tuturo ko kaya kayo, ban e kayo mate, at kaya kayo yang iba abandi, ingabo na babyan na kaya kayo, ning Gino. Ing Diyos daring makatwayo. Tiro ko langan kaya kayo ring sablang kautusan, at tutuntunan nung makanano na lang sinabi kanako, ning Gino, kanakong Diyos. Tuparan nyo sana king gabon, aluban nyo bandiyan. Pamintuan nyo sanang mitmong katapatan, banakit daringalawang bansa ing kabyas na nyo at belwan. Potang damdaman da nalarating kautusan, sabihan da, tunay biyasaya iting maragula bansa at ating niyang pamanalastas. Ni namang Diyos na ning isano mang maragula bansa, ing malapit at agad makibat potang mamawusta mo. Bukod mong ing ginong kaya katamong Diyos at isanong maragula bansa, ingating kautusan at tuntunan amit mong katuliran nung emo ka rin binggitan ko. Ngini kaya kayo. Dapat mingat kayo at maging alisto kabang biyayo. Poto akalingwan nila ring bage, ay ikit da ring matayo. Sabihan nila karing anak yo at karing apoyo. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Delit apakibat, puryan me ing Gino, o Jerusalem. Purihan me Gino, o Jerusalem. Puryan me ing Gino, o Jerusalem. Puryan me ing kiyakang Diyos, o Zion. Yaing patpati be karing kiyakang pasbol, at bendisyonan na lang kiyakang anak. Purihan me Gino, o Jerusalem. Potang mutusyo, agad iting matutupad keti king yato, antimong bulbul tupo, ing yelong paralana, antimong alikabok ng sasambulat na. Purihan me Gino, o Jerusalem. Paralana ing amano na kang Hakob, din tuntunan at kautusan na kang Israel, karingalawang bansa iti enagewa. Ero akikilala, ringutos na. Purihan me, o Gino, o Jerusalem. Parang lang tayo pong ining maya pabalita. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Emo bukod king tinape, iya mabibiyain tao, nuniking balang amanong manibatan, king asbok nin Diyos. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing ginumanatili kaya kayo, At kaya kahan timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. I Jesus nga nakaringke yang alagad, yu isipan king dinatang kubaking payalan kabaldugan ning kautusan o inturu daring propeta. Dinatang kweban payalyan kulang kabaldugan no ne ba kulang iganap at tuparan. Ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, matdaya maning banwa ating yato.
ni metong mang tuldik o metong mang malatinang gulis ning kautusan yababura hanggang matupad ing para sana. Uli na niti, ni numaning taong labag agyang king malating deti, kareting kautusan, at iturunay makanyan karingaliwa, mabilang yang mababang dili king kayarianing banwa. Ing ninubang tutupad kareti, at iturunay makanyan karingaliwa, ita, ing pe kamaragul, king kayarianing banwa. Pakamalan kong kapatid, ing mayok ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Baya pagat panapon po, kekongan. Siyempre, huling paring matabayang magkwento, pamangan na naman yung paborito na. O tapong limbawa abakamaranon, inapaganda kang arroz caldo, kaya lelot manok, manyaman eh. Ale? Pero, sundininan de pang kalamansi, amakipatis. Tsaka may padininan paminta. Tsaka may padininan tang onion spring, nga na po ita, may po itang bulong na ning sibuyas. Tsaka may padininan piritong bawang, at tigtugme ing metong ebo na liga. Mas manyaman. Mas manyaman niya. Bakit? Uy, tapoy nga manwandang kumpletos recados. Nga na, kumpletos recados niya. Kaya sakit ang kabudya mo lelot manok, manokya mo ang pupay tang lelot na itang abiyas, meging nasi, ay, alay itang pupamoy laya. Pero sundigdag mo noon, digdag ng digdag ng digdag ng digdag dito, mas manyaman niya. Then po nga diwa, malapit ka na ako, Keti, kukutang da ka na ako, amo, at mumunta ka pa porak para paurod, gara. Aliwa po yung urod ko porak. Bakit nga yung sumabi, ne po? Kay ba't mo kasing may urod? I-shave na ka pa. Kay ba't i-shampoo na ka pa. Kay ba't i-conditioner na ka pa. Kay ba't kanta i-gel na ka pa. Ne po. Yari niya, ayan niya pa. Masaya na ka pa. Hoy, ito yung pantunan ko. Ne po. Itang masaya na ka. Keng gulo tanggana po kitang buntok na ng kanyaman. Abala mo mawari, ma-refresh kaya gana-gana kay ba't mong pepaurod. Kabud ka paurod. Ali, kita na kang dakal, added attraction. Kareta na kang extra services, abibiyerang manyaman, keka. Kaluguran kong kapatid, may ngariya mo wariyan ti kanining sasabyaning ginu, king keka tamong ebanghelyo. Ingke ang pamanupad king batas. Maralas daramdaman tayo puhis in constant conflict with the religious leaders, deng pariseo, deng eskriba, panereng tutuyan, panerepong atuan, katutupad king batas, ngara kaya. Karakal dareng batas, so temo manggagawan deti nga na. Pero yung ginumekibat niya ngayon, kaya ebanghelyo. Nga nang sinabi, balayo galang din tang kubang kanta, payalan ko lang kabaldugan ding batas. Ali, magkamali kayo. Dintang kuya kulaban payalan kabaldugan ding batas, nune banto paran kula. Bang kanita iganap kula. May ngari mong sasabyahan ni nga pong ginoy kayong pariseo, kayong eskriba, kabad kayo mamangan lelot manok. Ayakwali, tinya pang kalamansi ang pong patis. At tinya pang onion spring, at tinya pang bawang apinirito. Ikayo nga na, kabud na kayo pawurod. Ayakwali, tinya pang abe, shampoo, conditioner, shave, ang po pang masahe nga na. Ang tinamong sasabyan ning ginu, ikayo kabud kayo tutupad king batas. Sa nyapin ning kaye, kababayat nan kayo. Nyapin ning kaye, bala mo, it is just an obedience. Tutupad ka mo, pero ning kaye masakit man king loob mo nga na. O yan ning pamanupad yung king batas. Pero ako nga na yung pamanupad ko king batas, daragdagan kepa, gaganap kepa, pakibaluan ke nanuyay tang burinang sabyan, nanuyang espiritu na ning batas. What is behind this law?
at makananuyay ni ining batas ay ni natuparan ke, maging kung mas malapit king ipa at maging kung mas maging talasuyo karing aliwa. O iteng pamiganap na ning Ginoo keng batas. Mo itang kabod niya mo ti paran itang batas. Nunenong naning maging epekto na nining pamanupad king batas, king relasyon na king Diyos at king relasyon na king kaparang tao. O yan mo naman po yung panagkat na ni nga pong Ginoo kay katamo, ngayon panahon ning Kwaresma. Karakal tamo po practices ne po. Karakal tapo gagawan, miyayaliwang parala ning kabanalan, balo yun po rin. Miyayaliwang parala na ning sakripisyo tamo, balo tala naman din. Banwa-banwa gagawan tala. Mayaliwang paralan na ning kekatang pamanalangin, balo tala naman din. Pero, nung kabudta na lagagawan, talaganap. Muakakit itang espiritu, gulot na rening kekatamong practices sa reni, dening batas sa reni. Ota, may ngari tamo ka rin pariseo te skriba, ang gaka ka rin. Mangari tamo kay nga pong Ginoo. Dagdagan tayo pa, iganap tayo pa, kompletuan tayo iti. Uli nga na ning Ginoo kening ebanghelyo, ing nino mangiturunay makanyan karingaliwa, ita ing makilalang pe kamaragul king kayariana ning banwa. Napotang dening batas, dening kekatamong kautusan, dening kekatamong akasanayan, gagawan talang mitmong kaganapan at kukumpletuan tala. Tamo manari-realize, pero itamo mismo pala, bigaganap tamo, arapaning Diyos at ding kaparang tao. Amen. Kapatading Diyos, migsalita ya kay katamo at parati yang magsalita kay katamo kapamilataning santong kasulatan. Adwan tamo yung ibuklat no, saring kay katang kaisipan at puso, king kayang magligtas ayamano. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo, karingkekang kautusan. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Para ka ring obispo at pari, manakit lasanang oras at kaya panalob, ban magaral at mibuli king Biblia, barong apakanan, ding karelang tawan king amano ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Para ka ring pantas king pamagaral king Biblia, dinano sanang inspirasyon ning banalay espiritu, para katamong arinan, malino at ustong salese king amano ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Para ka ring mau king amano ning Diyos, manakilasanang metong amayap diakonong Felipe, misalese akarela king mayap abalitang Jesus, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Para kaya katangan, ding kaya katang puso, antimoring karing alagad ning Emmaus, milablablasanang kabang ding kasulatan, mipalino la kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamongan. Iulino sana king kairiyan ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, sopan mo kaming tupad at turo karingkekang kautusan. Nginiyaduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoong Jesus, o amano ning Diyos sa mikatawan tao, at ikaking kasulatan, antimonong makanano kang atsu king konsagradong tinapi at alak.
Ibuklat mo ring matami ba nakilalat aluguran da ka, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ain ko, Diyos ko, kekang tanggapan. Ain ko, Diyos ko, kekang katulan. Ding pusong sisisid, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ahin durulukan, emu katulan, aining ketasan, emu tanggapan, ahinding kalulu, ahinding mayna, kekang tanggapan, kekapang katulan, tinapeniatu, alak ning kaladwa, pirasut pibuna, ning pakalulu, lawan mo ring puso, kuleda lungkot, lawen ming matami, luwaning kasalanan. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon matanggap la arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan ni saning Ginoo itindaon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang tanggapan mo sana reting kay kaming panalangin na tayin. King oras ning kaligaligan, kambilan mo kay sanay king magmasusi kaniting banal na sakramento. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka hanti mo Yat rin, na yorem pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Balang banwa, babiyeme kaya kamiting masayang panahon nung lumipag sadyan, ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye kambering may bayong puso at kaisipan. Ipagkalugme kaya kaming espiritu ning malugod a kagalangan keka, at ning kusang luba pamanyuyu ka rin kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring maulang me palyarya minye bayong biyeke kami kapamilatan ng Kristo, may gaganap kilugmi ing larawan, ning kayang anak. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe, kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, yang amingan sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa may paya, mit mo yung banwating yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalid yung daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon, para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, uling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking ke kang krus at pamanyubling me, kinabos mo kami. Ikaing talapagligtas, ikaing talapagligtas, ikaing talapagligtas niyatu. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu, ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya kayong Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ing pangasubling miye, at ding sablang mayango na biye amenalig king kaya kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslagbong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ingmal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. Ngani po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin at tiro ning Ginoo. Igpami at yu kabanwa, misamba ni legyo mo, datang kaya kami karyan mo, mi pamintuan ni lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongini, anpon patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka, antining pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isaul kintukso, nunay ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kaya kang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miying Nuana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, at iligay manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Pakit tapoy, mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan.
Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kami in kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring may yaos, king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tanggap kaya ka, dapot ikas may nga mano mo, umayap na ako. King katawad at daya ng Kristo, ingata nakatasan at sadsad, hangga king biyela namin. Amen. Ing katawa ng Kristo. Amen. Puso mi megawala para que kao Gino balisala wabalisala ikamuing karatunanda puso mi megawala para que kao Gino balisala wabalisala ikamuing karatunanda Gino kenu ke pamunta ngeni nga chulawa chula ke ka di nga mano ning kaligtasan di nga mano ning biye at lugod. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsuking karelang pibale-bale na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko po king manalangin king dapat ning espiritual pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banal na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pa naning ngining penandit ay rakatanggap king sakramento. Umeka naman espiritual, karing puso mi. Kakaulanda ka, bala mo muwari at tsuka ka rin. At pagsametong king lubusan ing sarili ko kaya ka. E mo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, patawaran na sa niting Eucharistia yung kaya kaming kasalanan, papagbadala na kami at isadya para king biye alananggang pengako mo. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tapo para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamo ban king daratang pambansa ampong panglokal ahalalan, ing tunay a magari yung kaburyaning Diyos, sa mamantabe ka ring sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karasan ng pong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ang pong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, bang makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, pama mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsyensya mi, yaing gawan tunek, tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing pa mangibabo, aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad din tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maloka ampong may na, ilaring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, ali milalako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisametong yahing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itangan po, pastol ning kaladwami ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yung pigkalub mo kaya kami, meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimoing pamanantabe mo kaya kami. Mananunasan ang iting pamanantabe mi king politika, para king botante ampon kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo, at makasawop ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Bukas po, yung kakatamang istasyon ng Cruz, kaya niya po, nakalimutan ko niya naman na yung District Carbanglo. District 4, ne po. Alas 4, may kitikit na po kaya ni Parokya, kaya ni Pisamban, papunta po ka rin. At kempong biyernis, tapong panagkat ko kaya kay sana makasimba tamo, makisan metong tamo po king kapagnasan, king intensyon na ning Santo Papa, ikonsagrane po ing bansang Ukraine, po ing Russia, king Banala Birhen Maria. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kanti mo rin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan berin kaya kong familia, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. King misa bidaw ne, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan. Maya pasisilim mo naman po. Salamat po.